Mesej yián bóra zadde, Bangladecór mazé ziín néki mozulum ókkol toittásar loibolla aiccó, onorár hañsé foóñsa zar, onoráttu húciyar tákonnán becá-becí dorhar buzíyoré e mocoragán diya zar. Hár ekzone fúniyoré kemor mazé asó de báindar hañsé foóñsaiba. Kiyólla hoitó gile añára zulúm háite háite boddacor obar ói giyói, zulúm ar háibar honó gaar mazé cótti ín hár ekzonottú nái de yían dahá zar. Añárar zanor honó sikiuriti nái, zanor honó héfazoti nái. Añáráre honnót mari félaibo, honnót haçi félaibo, honókka hoi nofaré, lekin kessú planin ókkol noiya noiya goríyoré solér. Íba honnúa 2 minit 14 sekend ekkán bois kilip bair óiye Ruáingga sócal midiyar mazé. Tóile manúiccúa honnúa de yían tozonto gorí, léla gorí, riport ókkol ekkattha gorí, saiyé de éçe faa giyé de, íbar nam óiye de, ítar nam óiye de Dil Mahámmod, ítar decór fara óiye de Moundor Gañrotobilor. Tóile ítar bekground atáise, í Bormar zalem córkare ziín néki añáráre zulúm goijjíl, añáráttu decóttu neeliyóre, baár decót aiyóre, Bangladecót aiyóre toittásar luwa foijjé, karon ki? Éçe bútore mur háiyoré zulúm goijjíl de Bormar zalem córkaror fúañti miliyóre, íba óiye de Dil Mahámmod de Tabbe íte. Íte Adom Códori lóti cúru goríyoré becá-becí benk beles ókkol banaiyé, hamaiyé, nius mozin ó zana zar ar riport mozin, baithtár mazé yó buzá zar onoráre hámaka yían buzí loiba onorá. Kiyólla añáráttu muúmikká anewala añárár jenerecon ókkol, añárár anewala nosól ókkolé añára duk faiyí de yían nofaibólla húciyar óibolla wá. Tóile íte ziín néki gorí gorí aiccé de asé, Bangladecór mazé aiyóre yó íte eggúa Ruáinggar lidar, ekthibis kualar, lidar kualar diriya. Foçáleká nái, lekin foçáleká maincóre hókum gorér, mouloi alem, mastor. Ki hoódde? Ek bollókottú cif mazi, hed mazi, said mazi, folana maziré íte ordar gorédde, hókum gorédde, ek bollókottú 10 zon, 10 zon foçáleká mastor ókkol añár ofisor mazé di feçá. CRPR zibá noiya goríyoré kúliyoré CRPR zibá ítar ofis hoóra, foçáleká anguthá cáp, zibá Dil Mahámmod de zulúmkur kriminal asíya, ítar ofisor mazé dhakar de. Ítar foçáleká hoddúr asé, ítar bekground atáiso. Íte ziín néki Bormar zalem córkaror fúañti fúañti Ruáinggare zulúm goijjíl de éilla eggúa manúic aiyóre noiya dhrama gorér. Kaannu Bangladecór córkare kessú añáráre bála ekkán rasta gorí dibolla saá de óite gile, yíanoré moóntu raké fán gorí bútoror páthor mazé íte oinno dhoilla. Bormar zalem córkar loi miliyóre focá horí di besa kina ói, focá íin ó dohóde endilla zaga saái saái estemal goríyoré burar nosól ókkol átot loiyóre bura maincór fuain ókkol loi, tóile sáinbot táikke de Arkanor mazé añáráttu ham gorá foribóu. Lekin hákikot tuwai sailé yían lot fa nozá. Iín manúic beggín Bormar zalem córkaror plan loiyóre Bormar zalem córkaror átot dibolla organais gorédde íte. Yían riport mozin faa giyé, onoráttu yían buzá foredde, zeto dhoilla bála kuwalaibóu kuwalouk, Ruáingga koumoré zulúm goitté goitté Bormar zalem córkaror fúañti miliyóre decóttu bidec foóñsai diyé, Bangladecór terfalor tole foóñsai diyé. Éçe aiyóre endilla bura tabbe ókkolé bálai goríbou hoói, moóntu mulla sáb, dariwala, muswala aníyoré zodi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, bismillahir rahmanir rahim, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, ziín foribóu, iín óiye de bála hotá, Allar zikir, Allar kitabor hotá forer. Lekin éçe bútore ín dahá nozawa. Nahmaduhu forer de íbar maáni yían nogorér, ziyán dahá zar yían ódde nái. Tóile yíantu hotodin age onorá fúinno, Bormar zalem córkaroré manúic hodin, Ruáingar nojuwan hodin gosái dil de, ŋá ká ká therá mazé Ruáingar nosól hodún dóijje hoóiyoré Mog bagi maijjíl de monot asé né? Iín ó íte dil de. Dil Mahmud dá. Tóile yíanoré báfiyoré onorá húciyar ó. Ite Ruáingar ki? Ruáingar lidar? Ite fonná hokolát cúijje, hogoló cúijje, itattú ki asé? Ektivist lidar kuwalaite elóm táa foré. Ei, zulúm kurór lidar, Dil Maámmod. Tuiyó gom ói zagói, ar Dil Maámmoddar fúañti ziín néki cupaiya candhal ókkol asó. Hóbordar. Koume tuáñráre sogóre kúli kúli dhoóñr dhoóñr gorí saái saái táikke. Thaimolla entezar gorédde. Oñle thíki thíki tui tar fúañti accíli diya. Ei, tui ehón ki gorór? Har fúañti mili ki goittó sór? Thaim ailé dahá diya zaibou. Húciyar! Koum bekuf nái. Ei, bekgromor mazé fisóttu cupaiya dhahañit ókkol. Dil Maámmoddare sáñt doódde, Dil Maámmoddar fúañti hók bare siya maródde gunda ókkol. Tuáñra thaimolla entezar goró. Tuáñra koum iínor ziyán ekkán tehrik asé, koum iánor ziyán ekkán arzu tamanna loi meénnot asé, iánor hoñcori nodís. Fúnonné? Ó zalem ókkol, zalemor nosol ókkol, ar Dil Maámmodda itar hotáre honíkka biccác nogoríba, Cim Mazi, folana Mazi, dosana Mazire hókum goríbolla ite hon lé, itar bekgrom átaiyóre faiyí de hotá íin. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Ei mesej yián hár zagar mazé sharing goró.